Mba'éichapa pomomaitei Ñandejára Jesucristo rérape. Cheryvy che reindy ñaimejeývo oñondive ñanemandu'a San Lucas rembiapokuére ha'e ombotývope ohaívakue Ñandejára Jesucristo rehe imandu'a ñandéve ha'e ohejahague peteĩ tembiapo peteĩ encargo hemimbo'ekuérape. He'i Lucas 24:47pe ha oñemyasãiva'erã ko'ã mba'e. Oñemyasãiva'erã ko'ã mba'e. Ha mba'e upéva. Ha'e Jesús ouhague oñe'ẽ hag̃ua ñandéve ñande ãngaipa rehe, ñande rembiapo vai rehe. Ha upéva ñane kondenahína Ñandejára ñanderyete renondépe. Ha ha'e omanohague kurusúre ñanderendaguépe. Ha oikove jevyhague mbohapy arahaguépe. Ha opávave ojeroviáva hese. Omog̃uahẽva ichupe hekovépe oguerekópe promesa tekove opave'ỹva. Orekópe perdón iñangaipágui. Ha pévape marandu porã. Pe evangelio ha'e omandávakue ñandéve he'ívõpe versículo 48pe. Ha peẽvoi peikóta techaháréramo, testigóramo tetãnguakuérape g̃uarã. Ha upévare ko'ág̃a guive ñamoñe'ẽta San Pedrope. Ha'éko Ñandejára Jesús remimbo'evakue ha ohendupaite upe imbo'ehára Jesús ombo'evakue ichupe. Ha ko'ág̃a ojapóma ha'e hembipota. Ohaívo ñandéve g̃uarã mokõi kuatiañe'ẽ mokõi carta. Ha upépe ha'e oñe'ẽ ñandéve ha opávave Jesucristo reheguávape. Ikyre'ỹ hag̃ua ijeroviápe ohasa'asýramo jepe Jesucristo rehehápe. Upévareko tembiapo ñañepyrũva ko árape ko serie ñambohérata jehasa'asy pe añeteguávare. Ha ñamoñe'ẽta ñañepyrũ hag̃ua Primera Pedro 1:1 guive 4 peve ha péicha he'i ñanderyete ñe'ẽ. Che Pedro Jesucristo apóstol ahaíko kuatiañe'ẽ Israel guakuéra oñemosarambívakuépe ha oikóva tetãambueguáramo Ponto, Galacia, Capadocia, Asia ha Bitíniape. Ñandejára ñanderyetépe ndeporavo yma guivéma pe Espíritu Santo tape ndemboheko porã Jesucristo ruvy rupi. Peẽpe neñe'ẽrendu hag̃ua imborayhu ha ipy'aguapy tape nemyenyhẽvépe hóvo. Toñomomba'eguasu Ñandejára ñanderyete ha Jesucristo rúpe iporiahúvereko rupi omoingovejevývakue Jesucristo pe omanovakue apytégui. Péva ñanepytyvõ porã Ñandeja ha'ãrõ hag̃ua avei ha'e ñanemoingovejevý peve. Ha péicha ñaha'ãrõ jahípyty hag̃ua imemby ñande mba'erãva oñeñongatúva yvágape. Ha ko ñanderyete memby kóva noñembyaimo'ãi araka'evénte. No ñemongy'amo'ãi ni nda'ipirũmo'ãi. Ta upéicha.